Һаумыһығыҙ, балалар, ата-әсәләр, уҡытыусылар. Тәүге танышыу дәресендә беҙ ижад тураһында бер аҙ һөйләшеп алһаҡ, дөрөҫ булыр тип уйлайым. Нимә ул ижад? Ә нимә ул илһам? Ул кемдәргә килә? Ә кемгә бөтөнләй килмәй? Әкиәт, хикәйә, шиғыр нисек тыуа? Ижадҡа ҡағылышлы ошондайыраҡ һорауҙар, моғайын, һеҙҙе ҡыҙыҡһындыралыр. Шуға ла был проектта ҡатнашырға булғанһығыҙҙыр. Бөтә кеше лә яҙыусы була аламы? Бында тәбиғәттән бирелгән һәләт кәрәкме, әллә кешенең үҙенең тырышлығымы? Ошондай һорауҙар, һанай китһәң, бик күп. Шулай бит? Әҙәбиәттә ижад серҙәре бар. Уларҙың ҡайһы берҙәрен ябай һүҙҙәр менән генә аңлатып та булмаҫ. Әммә быйыл Башҡортостаныбыҙҙың Өфө районы балалар ижад йорто, яҙыусылар берлеге менән бергә, бына беҙгә, ижад итергә теләүселәргә айырым ваҡыт һәм иғтибар бүлеп, ошо ярты йыл эсендә үҙебеҙҙе ҡыҙыҡһындырған, ижадҡа ҡағылышлы, сетерекле, етди, шулай уҡ бик мөғжизәле, илһамлы ижад серҙәрен бергәләп, күмәкләп асырға тырышырбыҙ. Быйылғы дәрестәр әкиәткә бағышланыр. Ни өсөн әкиәт тиһегеҙме? Сөнки беҙ бала саҡтан донъяны әкиәт аша таныйбыҙ. Ата-әсәйҙәребеҙ, өләсәйҙәребеҙ һөйләгән әкиәттәрҙе иҫләйһегеҙме? Улар беҙҙе урман йәнлектәре, урман ҡоштары, бөтә тирә-яҡ менән хатта таныштырғайны. Яҡшылыҡҡа өйрәтеп, мөғжизәгә ышандырғайны. Әкиәт — ул халыҡ ижадының төп жанрҙарының береһе. Улар бик боронғо заманға ҡайтып ҡала. Ул халыҡтың уй-хыялы емеше лә тиҙәр хатта. Фантастик уйҙырмаға ҡоролоу һәм тормошта булмағанды һөйләү әкиәттәрҙең мөһим һыҙаттары ла булырға мөмкин. Уларҙың барыһы ла ҡағиҙә булараҡ борон заманда тип башлана. Йәки борон заманда кәзә командир, һайыҫҡан үрәтник, пәри проводник булып торғанда тип башланып киткәнен бөтәбеҙ ҙә белә. Шул рәүешле әкиәттәрҙә һөйләнәсәк ваҡиғаларҙың шартлы булыуына баҫым яһала. Ошо уҡ фекерҙе уларҙың тамамланышы менән дә ҡеүәтләп була. Бөгөн шунда киттем, кисә барып еттем. Бик ҡыҙыҡ, шулаймы? Йәки 3 көн туйҙа булдым, балдарын эстем, мыйыҡтан үтте, ауыҙыма теймәне. Ошондай мәғәнәһеҙ раҫлау менән әкиәттә һөйләгәндәр үҙҙәрен ишек аҫтына ҡуйһа ла, ул халыҡ ижадының бер матур ғына төрө булып һаналып ҡала бит инде. Ләкин шуны әйтергә кәрәк, әкиәттә һүҙ барған ваҡиғаларға ышаныу-ышанмау төрлө ваҡытта төрлөсә булған. Боронғо заман кешеһе әкиәттәге аждаһаны ла, дейеүҙе лә ысын барлыҡта булған көс итеп ҡабул иткән. Насар образдарҙы ана шул Мәскәй әбей, убыр ҡарсыҡ кеүектәр тасуирлағайны. Шулай ҙа уйҙырма менән ысынбарлыҡ әкиәттәрҙә айырылмаҫ бер бөтөнлөктө тәшкил итә. Унда һүрәтләнгән ваҡиғалар йәки образдар ни хәтле әҙәм ышанмаҫлыҡ булһалар да, әкиәттәрҙең нигеҙендә ысынбарлыҡ ята. Һеҙгә аңлашыламы минең һөйләгәндәрем? Әйҙәгеҙ әле миҫал килтереп китәйек. Саҡ-суҡ тарихын, моғайын, бөтәгеҙ ҙә беләлер. Кемдәрҙер ул ҡоштарҙың саҡ-суҡ тип ҡысҡырғандарын да ишеткәне барҙыр. Ул тарих әкиәт итеп төрлө ерлектә, төрлөсә бәйән ителә. Ҡайһы ғына ваҡытта алып ҡараһаң да, әсә ҡарғышының күктәрҙе күкрәтер,
үз балаларын кошка әйләндерердәй көскә ия булганлыгы турында әйтелә унда. Бер вариантта балалар тимер ук өчен талаша. Икенчесендә икмәк бешерергә куйган камыр менән бәрешеп уйнайҙар. Бер варианттың сюжеты буйынса, баягы ук дигәнде һөйләйем инде. Аталары ике улына тимер башлы ук эшләп бирә. Малайҙар араһында был ук менән кем беренсе булып атырга тейеш дип бәхәс ҡуба. Балалар тауышланып, намаҙ уҡып ултырған әсәләренә ҡамасаулайҙар. Йома намаҙын уҡыған кеше алдында ҡысҡырырға, улай-былай йүгерергә, шулай уҡ намаҙ уҡып ултырған кешегә тейергә лә ярамай, намаҙ бүленә тиҙәр. Намаҙын бүлдергән малайҙарының әсәһе шул тиклем асыулана, ул балаларын: «Икегеҙ ике тишектән ҡош булып осоп сығып китһәгеҙ ярар ине, исмаһам ҡолаҡтарым тыныс булыр ине», тип әйтә лә ҡуя, үҙе лә һиҙмәҫтән. Шул мәлдә донъя яңғыратып күк күкрәй, улдары әсәләренә намаҙ уҡырға ҡамасаулап, ҡытыҡлап, төрткөләп йонсотҡас, балаларына әйткән «ҡош булып осоғоҙ» тигән һүҙҙәре тормошҡа аша ла ҡуя. Тағы ла бер вариантта игеҙ балалар әсәләре икмәккә тип ҡуйған ҡамыр менән бер-береһенә бәрешә башлайҙар. Электән килгән ғәҙәт буйынса икмәктең иң ҡәҙерле икәнлеген, уның менән шаярырға ярамай икәнлеген аңлатырға тырыша бында халыҡ. Был ваҡытта ла балалары ҡамыр менән шаярғанын күргән әсәләре: «Икмәкте нишләп кенә рәнйетәһегеҙ?» тип күҙ йәше менән уларға ҡарғыш әйтә лә ҡуя. Быны күктәге болоттар күрә, улар әсәне ҡыҙғанып, уға ярҙам итмәк булып, йәшен йәшнәтеп, күк күкрәтеп, был ике баланы, икеһен ике ҡошҡа әйләндереп, ике яҡҡа осоралай ебәрәләр. Тағы ла бер вариантта балалар береһе ҡыҙ була, икенсеһендә малай була бит инде. Әсәләре эштән ҡайтҡанында балалар ныҡ шаярышып йөрөгән булалар. Әсәйҙәре ҡайтҡас, аларға ярҙам итергә һорап, һыу алып килегеҙ ти. Ләкин балалар һуғышып, шаярышып, әсәйҙәренең әйткәндәрен тыңламағас, тағы ла әсәй бер-берегеҙҙе күрмәҫтәй булып, ике ҡош булып осоп китһәгеҙсе тип кенә әйтә, һәм ике ҡош бер-береһен күрә алмай, береһе уң яҡта, икенсеһе һул яҡта саҡ-суҡ тип ҡысҡырып тик йөрөйҙәр. Әммә ҡайһы ғына вариантта алһаҡ та, мәғәнә бер үк ҡалғанын аңланыҡ инде. Бер-береңә ихтирам тәрбиәләй был әкиәт, ата-әсә һүҙен тыңлау, тарихтың беҙгә еткерер аҡылы булып беҙгә барып етергә тейеш. Ваҡыт үтеү менән кеше үҙен уратып алған тирә-йүнде тәрәнерәк аңлай барған һәм әкиәттәргә ышанмай ҙа башлаған. Әммә нисек кенә булһа ла, әкиәт үҙ көсөн бөгөн дә юғалтмай һаҡлап килә. Бының төп сәбәбе әкиәт донъяһының шул тиклем мауыҡтырғыс, асыҡ булыуына нигеҙләнгән. Изгелек менән яуызлыҡтың көрәше әкиәттәргә хас мөһим сифаттарҙың береһе. Тағы ла шуныһы мөһим, әкиәт һәр ваҡыт изгелектең еңеп сығыуы, тантана итеүе, геройҙарҙың еңеүе менән тамамлана. Шулай бит? Был үҙенсәлектән тыш ниндәй әкиәт төрҙәре барлығын, уларҙың нисек яҙылырға тейешлеген өйрәнербеҙ. Яҙышыуҙың үҙ тәртибе бар. Бер ни белмәйенсә, тота һалып ҡына хатта әкиәт тә яҙылмай. Яҙған кеше төрлө яҡлап белемле, маҡсатлы ла булырға тейеш. Мәҫәлән, беҙ йондоҙҙар тураһында әкиәт яҙырға уйланыҡ ти.
Бының өсөн беҙ күк есемдәре тураһында белемле булырға тейешбеҙ. Йәки сәйәхәтселәр тураһында яҙабыҙ, ти. Сәйәхәтселәр нисегерәк сәйәхәт иткәндәр, улар нимәләргә ултырып йөрөгәндәр, бына ошолар тураһында күп уҡып белеп, ошоларҙы үҙебеҙҙең әкиәттә ҡулланһаҡ, әкиәт балаларға тағы ла ҡыҙығыраҡ буласаҡ. Әммә шуныһы ла мөһим, кешене ижадҡа өгөтләп алып килеп тә булмай. Бына һеҙ, моғайын, бөгөн үҙ теләктәрегеҙ менән бында ингәнһегеҙҙер. Кешене әгәр ҙә өгөтләп алып килһәң, уны бер нисек тә ижадҡа өгөтләп, көсләп, йәлеп итеп булмағанын тағы бер тапҡыр ҡабатлап китәм. Яҙыша башлағас инде, яҙманың иң беренсе темаһы аныҡ билдәле булырға тейеш. Иң беренсе яҙыусы кешегә. Шунан һуң яҙманың башы, теманы асыу өлөшө, йомғаҡлау өлөшө булырға тейеш. Һәм былар бөтәһе лә матур, аңлайышлы тел менән, төҙөк һөйләмдәр менән яҙылырға тейеш. Шунһыҙ уҡыусы әкиәттең хатта нимә тураһында икәнлеген дә аңламай ҡалыуы бар. Аңламаған әкиәттең ни ҡыҙығы? Етмәһә, аңлашылмаған әкиәттәр яҙып, бер кемдең дә ижадсы булып киткәне юҡ әле. Бының өсөн һеҙҙе ялҡытып, лекциялар һөйләп ултырмаҫмын. Билдәле балалар журналдары, кемдәр быға тиклем яҙышҡан, моғайын беләһегеҙҙер. Аҡбуҙат журналы, Аманат журналы, моғайын һеҙҙең өйҙәрегеҙҙә барҙыр. Һәм Йән-Шишмә гәзиттәренең журналистары менән, унда эшләүсе ижадсылар менән дә осрашыуҙар көтә беҙҙе. Улар үҙҙәренең яҙыу серҙәре менән гәзит-журналдарҙың нисек сығыуы тураһында һәм улар тап ниндәй әкиәттәр һайлап, ни өсөн шул әкиәтте һайлап алыуҙары тураһында беҙгә моғайын ентекле итеп һөйләрҙәр һәм һеҙгә лә ҡыҙыҡ булыр тип уйлайым. Һәм улар менән осрашҡан ваҡытта яҙышҡан һәр береһенән беҙ ҙә һорарбыҙ, тәүге яҙған әкиәттәрегеҙҙе беҙгә уҡып ишеттерегеҙ әле тип. Сөнки улар ҙа бына беҙҙең кеүек ҡасандыр ижад юлына тәүге аҙымын яһаған бит. Ундай мәлдәр бер ваҡытта ла онотолмай. Һеҙ, моғайын, китап-журналдар уҡырға яратаһығыҙҙыр. Өйөгөҙҙә гәзит-журналдар бармы? Яңы сыҡҡан китаптар менән ҡыҙыҡһынып бараһығыҙмы? Бына мин һеҙгә үҙемдең китаптарымды ла күрһәтеп алайым. Минең иң яратҡан әкиәттәр китабым бына ошо китап. Тылсымлы әкиәттәр тип атала. Был китап рус һәм башҡорт телендә сыҡҡан. Шул тиклем ҡалын китап ул. Унда, ябай һүҙ менән әйткәндә, әкиәттән күп нәмә юҡ. Шулай уҡ мәңгелек әкиәттәр тигән дә китабым бар минең. Бында ла бик ҡыҙыҡлы, мауыҡтырғыс әкиәттәр бар. Һәм бына ошондай Йомро-йомро йомғағым китабы ла 2 телдә сығып, үҙенең әкиәттәре менән беҙҙе көн һайын ҡыуандырып тора. Ижад донъяһында йәшәү ул үҙең генә яҙған әҫәрҙе уҡып, шул әҫәр эсендә генә йәшәү тигәнде аңлатмағанын һеҙ беләһегеҙҙер, моғайын. Шуның өсөн беҙ гәзит-журналдар, китаптар уҡып, бүтән авторҙарҙың әҫәрҙәре менән дә танышып барырға тейешбеҙҙер. Ижад донъяһының бик бай, серле икәнен һеҙ, моғайын да беләһегеҙҙер. Унда бер килеп ингән кеше кире сыҡмай. Авторҙар тураһында ни өсөн һөйләй башлағанымды дауам итәм. Бына әле уҙған йылдарҙа урта һәм өлкән йәштәге мәктәп балалары өсөн башҡорт яҙыусыларының әҫәрҙәренән башҡорт һәм урыҫ телендә 3 томлыҡ балалар әҙәбиәте антологияһы сыҡты. Һеҙҙең яҡтарға барып етмәнеме әле? Моғайын, уҡытыусыларығыҙ дәрестә ул антологияларҙы ҡулланалыр. Бик шәп антологиялар. Уның төҙөүсеһе
Фәрзәнә Гобайдуллина безнең генә ошо проекттың асылганын ишетеп, үзенең дә шул проектта балалар өсөн антология тураһында һөйләргә, үзенең ижады тураһында һөйләргә тип миңә мөрәҗәгать итте. Һәм мин уны иң беренсе һеҙҙең менән осраштырырға тырышырмын. Фәрзәнә дигән исем сыҡҡас, минең башыма тағы ла бер балалар яҙыусыһының исеме ҡылт итеп төштө. Кем тип уйлайһығыҙ? Эйе, Атай икмәге әҫәре авторы Фәрзәнә Аҡбулатова. Ул да һеҙҙең менән осрашыу көтөп ҡала. Ярты йыл эсендә бихисап ысын ижадсылар менән танышырбыҙ. Уларҙың барыһының исемен бөгөн һанап тормайым. Сер булып ҡалһын. Һәр дәрестә яңылыҡ асырбыҙ тип ышанам. Шул арала илһамланып яҙышырға ла ваҡыт бүлербеҙ. Илһамланыу тигән һүҙҙе мин икенсе тапҡыр ҡабатланым. Ә нимә ул илһам? Кем белә, ул ниндәй икән? Ниндәй генә эшкә тотонһаҡ та, беҙ әгәр ҙә илһамланмай эшләһәк, эшебеҙҙең һөҙөмтәһе бик үк яҡшы булмаясағын беләм мин. Илһам ул беҙҙе алға әйҙәп тороусы, беҙҙең күңелде күтәреүсе, үҫтереүсе бер сихри көс ул. Ул һоҡланыу тип әйтергә лә мөмкин, сөнки беҙ бына күңелебеҙгә илһам ҡунһа, һоҡланып ижад итә алабыҙ. Моғайын был һүҙ аңлашылалыр тип уйлайым. Ижадсылар йыш ҡына илһамым килде тигәнен дә ишеткәнегеҙ барҙыр. Йәки улар теләгәндә илһам ҡошо һине ташлап китмәһен тип теләгәнен ишеткәнегеҙ барҙыр. Мин үҙем белгес түгел. Беренсе тапҡыр бына ошо проектта ҡатнашам. Мин һеҙҙең әйҙәүсегеҙ ролен генә үтәрмен. Ижад тауына һеҙҙең менән бергәләп артылырға ла самалайым. Һәм ярты йылдан бына ошо өйрәнгәндәрҙе ҡулланып, яҙған әкиәттәребеҙ бер китапҡа тупланасаҡ. Һеҙ быны беләһегеҙ, сөнки Өфө балалар ижад йорто был проект менән 10 йылдан ашыу эшләй инде. Йыл һайын балаларҙың әҫәрҙәре тупланған китап та сығып тора. Әгәр ҙә әкиәттәрегеҙ быйылғы йылдағы бына әкиәттәр менән генә эшләйбеҙ тинек бит инде быйыл, әкиәттәрегеҙ ошо китап эсенә инеп китһен тип теләһәгеҙ, ошо курстарҙа ныҡлап шөғөлләнеп, үҙегеҙҙе борсоған һорауҙарығыҙға яуап алып, китапҡа үҙебеҙҙең әҫәрҙәребеҙҙе индерергә тырышайыҡ. Әкиәт донъяһы ул хыял донъяһы, ти ғалим Әхмәт Сөләймәнов. Әкиәт батшалығы хаҡында барығыҙ ҙа ишеткәне барҙыр. Ә уның ҡайҙа урынлашҡанын беләһегеҙме? Әкиәт батшалығы ул алыҫ та түгел, яҡын да түгел, ул беҙҙең үҙебеҙҙә йәшәй. Минең тел төҙөн аңланығыҙмы? Эйе, ул беҙҙең күңелебеҙҙә, ул беҙҙең йөрәк түрендә йәшәй. Ул тылсымлы, яҡты, мауыҡтырғыс һәм бик ҡыҙыҡлы булмаҡсы. Әммә ул әкиәттәр һис тә бер-береһенә оҡшамаған. Ҡайһыһы бик оҙон, ҡыҫҡалары ла бар, тылсымлылары ла һәм уйландыра торғандары, боронғолары һәм бөгөнгө көнгә ярашлы замансалары ла бар. Шуларҙың һәр береһен өйрәнеп, әкиәт донъяһында илһамланып, иң шәп белгестәр булырға яҙһын һеҙгә. Осрашыуыбыҙ аҙағында мин һеҙгә бер әкиәт тәҡдим итәм. Ҡыҫҡа ғына әкиәт һеҙҙе илһамландырһын тигән теләктә ҡалам. Һеҙҙең менән тағы осрашыуҙарға өмөт итәм. Рәхим итеп ҡарайыҡ. Төлкө менән һайыҫҡан. Төлкө ағас башына уялаған ҡарағоштоң балаларын ашамаҡ була. Төлкө һоҡланып ҡарап тора ла, ҡарағоштан берәй балаһын төшөрөп биреүен һорай. Ҡарағош төшөрөп бирмәгәс,
Каракош куркып, бер балаһын төлкегә төшереп бирә. Төлкегә был бик тәмле булып кала. Икенче мәртәбә килеп, Каракоштың тагы бер балаһын ашап китә. Аларның бөтәһендә хайыскан күреп торган икән. Ул Каракошка: "Мин төшереп бирә алмайм, үзең менеп аша" дип әйтергә кушкан. Төлке янә өченче мәртәбә куркыта икән. Каракош уга: "Баламды үзең менеп аша" дигән. Шуннан төлке артка сигенә биргән дә, йөгереп килеп агаска менә инде, башы белән агаска бәрелгән. Тешләрен емереп беткән. Эш сыкмагас, төлке: "Һай-һай, был тирәлә хайыскан гына йөрөй ине, шул кадәр котыткандыр әле" дип, хайысканга язаһын бирмәк була. Баткакка буяла төлке хайысканды эзләп китә. Хайысканды кая тау башында барып таба. "Һай-һай, һинме шулай Каракошка хәйлә өйрәтүсе" дип һораган ди төлке. "Әйе, мин" дип җавап биргән хайыскан. "Шулай булгас, мин һине язаларга тиешмен" дигән төлке. Тукта. Улай булһа, ата-бабабызны үлтергән кебек үлтер инде һин. Бана ошо кая таудан төпһез бидрәгә һалып төшер" дигән хайыскан. Төлке хайысканды төпһез бидрәгә һалып, төшереп тә ебәргән ди. Хайыскан осып киткән дә барган ди. Шуның менән әкият тамам. Афарин, кем тыңлаган. Бөтәгеҙгә лә рәхмәт. Тағы осрашыуҙар көтөп ҡалам. Һау булығыҙ.